Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין למד ט', סעיף ה'. So נעכטן האט מען געענדיגט דא אביסל שנעל געגאנגען די לעצטע שטיקלעך דא. מ'האט גערעדט דא אז מ'קען נישט קידושין, מ'קען נישט מאכן מעשרות, מייבם זיין, חולץ, חליצה, טאר נישט געבן, אלע די זאכן, פדיון הבן. ס'דא זאכן וואס איז געווען אפילו בדיעבד איז נישט גוט, רוב זאכן בדיעבד איז געווען גוט, חוץ פון מעשרות וואס דאס בדיעבד גראדע איז נישט גוט. די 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 ביי תרומות און מעשרות האב איך געהאט געזען גראדע ס'דא וואס ס'דא די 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 פרומע ס'דא פרומע מענטשן אין ארץ ישראל איך ווייס חזון איש'ניק ס'דא געוויסע אזעלכע they don't trust these תרומות און מעשרות they always חושד maybe it wasn't good enough so they all they they call it איבער מעשרות זיי נעמען זיי טוען עס איבער גלייך פארדעם, איך מיין זיי מאכן נישט קיין ברכות, זיי זאגן עפעס די יהי רצון מיט איך ווייס וואס, whatever, וואס איך ווייס נישט פונקטליך וואס זיי זאגן דארט, און זיי טוען עס איבער, so האב איך געזען בשם די חזון איש, די חזון איש האט געזאגט אז איינער האט פארגעסן איבער צו what's it called, ווייל געווענליך טוט עס א מענטש גלייך פארדעם, מ'גיי אין ארץ ישראל right? מ'גיי אבער ווער ס'מאכט איבער, usually נישט, ברענגט נישט אריין די זעקלעך און טוט עס, ער טוט עס גלייך פארדעם, אסאך מאל איז אזוי, בקיצור, וויאזוי א מענטש האט עס נישט געטון פארדעם קען מען עס טון אין שבת, פארוואס? ווייל סך הכל ס'איז א חומרא, זיי זיי נעמען אן אז ס'איז גוט, איז עפעס א חומרא, ממילא איז אזוי ווייט קען מען מיקל זיין, אזוי טענה'ט ער, אזוי איז געשטאנען בשם די חזון איש, בקיצור ער ברענגט אפאר מעשות דארט, שוין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה, הכונס את האלמנה לא יבא עליה ביאה ראשונה. לא בשבת ולא ביום טוב, איינער וואס האט חתונה מיט אלמנה, איז שוין געווען אמאל חתונה געהאט, און זאל מען נישט בועל זיין די ערשטע מאל, נישט אין שבת און נישט אין יום טוב, עיין לעיל, סימן רפ. נאך זאגט די משנה ברורה סעיף קטן לב, פארוואס נישט אלמנה ראשונה, הטעם דבאלמנה וכן בגרושה כיוון שהיא בעולה, עיקר הקנין לירושה, לירושתה, ולמעשה ידיה, די עיקר קנין, ווייל זיי זענען שוין געווען אמאל א בעולה, איז די עיקר וואס מען טוט, איז פאר לירושתה למעשה ידיה, היא הביאה, ולא החופה. אזוי איז די דין, די דין איז אז חופה איז קונה אינגאנצן, יא, צו פאר ירושה און פאר אלע זאכן למעשה ידיה, פאר א נארמאלע, פאר א בתולה, איינער וואס האט נאך קיינמאל נישט חתונה געהאט, אבער איינער וואס מען האט שוין חתונה געהאט מיט זיי, איז די דין איז אז בעיל די טוט דאס, ממילא קומט אויס אז בעיל אז די דאס איז די קנין, ממילא טאר מען עס נישט טון אין שבת, ונמצא כי קונה קנין בשבת. ועיין באבן עזר, סימן ס"ד סעיף ה, די ביאור שם המחבר אף באלמנה לא בעינן ביאה ממש. מ'דארף נישט ממש מאכן א ביאה כדי צו קענען קונה זיין, וסגי אם היתה יחוד הראוי לביאה לקנות על ידי זה קנין גמור מהווה כנשיא לכל דבר, וכן הסכימו הרבה פוסקים, דארף זיין א יחוד וואס איז ראוי לביאה, so דאס מ'גייט אריין אין יחוד room איז די דין איז אז דאס איז די קנין, יא מ'דארף דארט זיין פאר איך ווייס פאר אכט מינוט let's say, פארמאכט די טיר קיינער קומט נישט אריין, דאס הייסט ראוי לביאה. און פארשטייט זיך מ'דארף זיין טהור, מ'קען נישט זיין טמא אזוי גייט אלעס זיך אויסשמועסן, ווייל אויב מ'איז טמא קען מען זיך ווייטער, ס'איז נישט ראוי לביאה, ס'דארף זיין ראוי אז מ'קען בועל זיין. יא, איז בעצם אזוי, בעצם ס'איז דא דריי זאכן וואס איז בעצם חופה, really, ס'איז דא אפאר שיטות וואס איז חופה, צו חופה איז די שטאנגען מיט די שמאטע on top, אדער חופה קען זיין א חלק אפשר פון באדעקן, די וואס מ'באדעקט די כלה, די שמאטע פון אויבן. אדער קען זיין חדר יחוד, ס'איז בעצם דריי שיטות, קען זיין דא וואס האלטן אז צוויי אז די די שמאטע די די באדעקן איז א חלק פון די אנפאנג פון די קדושה, בקיצור אבער ס'איז דא חופה, אבער ס'איז דא אפאר שיטות וואס איז חופה בעצם בכלל, so אלעס קען זיין חופה, יא? אונז טוען אלע דריי, so גראדע איך בין געקומען יעצט פון א חתונה דארט, אזוי ווי די אז געווען א ליטווישע חתונה דארט, די ליטווישע טאקע האלטען נישט אן ווען זיי גייען צו די חופה, צו די חדר יחוד, ווייל זיי האלטן דאס איז חיבה ברבים, יא? די אידן וואס טוען עס יא, די ירושלימ'ער מיט די חסידים, ס'נישט דווקא חסידים יא, ס'איז די רבי שלמה זלמן האט אויך אזוי געטון, יא די חסיד די ירושלימ'ערס טוען אויך אזוי, ס'איז זייער מנהג, און די מנהג איז ווערט שוין געברענגט פון פריערדיגע, אז מ'האט געהאלטן די הענט ווייל ס'שטייט אז ווען מ'ברענגט אריין אז ער זאל איר אריינברענגען צו זיך ביי זיך אינדערהיים. יא דאס איז די חופה, so דא איז אונטער די שמאטע, עס כאילו אויך די usually די די חתונה hall געבט אוועק. די פלאץ אונטער די אונטער די חופה פאר די חתן, און הוא הדין די חדר יחוד ס'באלאנגט כאילו פאר די חתן, אז ס'דא געוויסע פלעצער ווי זיי מאכן א גאנצע קנין פאר דעם, די ליטווישע זיי גייען מאכן א קנין מיט די געלט און מ'מאכט קנעטשט אן די שטערן און מאכט א גאנצע מצב, אדער קען זיין דאס איז part of די part of די ווען די יו rent די hall he gives you away everything וואס דו דארפסט פאר דעם, און אזוי איז מער ווייניגער איז הלכה בעצם אפילו מאכט נישט קיין שום special דאלער פאר די זאך אדער anything איז עס זיינס ווייל דאס איז part of דאס איז part of די די deal. לאמיר זען צו דאס וועט אונז אביסל העלפן פאר דעם. שוין שטייט דא אז וואס? אז אלמנה דארף זיין ראוי ס'הייסט די חדר יחוד וואס איז ראוי לביאה דאס איז שוין גענוג און דאס טאר נישט זיין אין שבת כאן איז כמעט הרבה פוסקים לפי זה אם כנס אותה בערב שבת והיתה טהורה ער האט די געמאכט קידושין ערב שבת והכניסה אחר החופה לחדר ער האט איר אריינגעברענגט אין די חדר יחוד מבעוד יום ונתייחד עמה ולא היו שם בני אדם, ס'נישט געווען קיין מענטשן דארט, איז קנה אותה קנין גמור ומותר אחר כך לבוא אליה בשבת. אבל אם לא היתה טהורה מבעוד יום, זי איז געווען א נדה, או שלא נתייחד עמה בחדר יחוד מבעוד יום, אסור לבוא אליה בשבת, טאר ער נישט קומען אויף איר שבת, פארוואס? וויבאלד ס'איז נאכנישט געווען קיין חופה, נאכנישט געווען די קנין וואס פעלט אויס, נישט געווען קיין ביאה, אדער א ראוי לביאה, לכן יש ליזהר מאוד, כשעושים חופה לאלמנות בערב שבת, שיעשה את החופה מבעוד יום, גדול, כדי שיהא ראוי ליחד עמה אחר החופה, ס'דארף זיין צייט פאר דעם, און if it's the last minute, וועט זיין א פראבלעם, פארשטייט זיך דארף זיין גענוג צייט, יא, אויב let's say it takes 8 minutes, דארפסטו האבן נאך 8 מינוט פאר די שקיעה. ודע, דהרבה אחרונים כותבים דאפילו בבתולה יש ליזהר, לכתחילה שיחד אחר החופה בערב שבת מבעוד יום, אפילו ביי א בתולה זאל מען נזהר זיין אז מ'זאל האבן די 8 מינוט פאר דעם חופה, יחוד. פארוואס? יש אומרים, די חופה שלנו, מה שמעמידין אותן תחת תחת הכלונסאות, לא מיקרי עדיין חופה. דאס האלטן די וואס מ'לייגט זיי אונטער די, what is it called, א canopy? Whatever די, יא? Whatever, דאס חופה, די שמאטע מיט די שטעקענעס, לא מיקרי עדיין חופה, היא מקודשת בעלמא, דאס הייסט נאר א קידושין. אם כן, כשבא אליה בלילה בראשונה היא כקונה קנין גמור. דעם ווען ער האלט אז דעם ווען ער ווען ער שפעטער ווען ס'איז דא א געהעריגע יחוד איז דא א פראבלעם, דעמאלטס איז די קנין, ווייל דעמאלטס איז חופה. ואך דבפסילות סגי אפילו ביחוד בעלמא בעוד יום, ולא בענין דווקא יחוד ראוי לביאה. אונז נעמען אן עס דארף נישט זיין ביי א ביי א בתולה פעלט נישט אויס קיין יחוד הראוי לביאה. והא ראיה יא אונז אלע יחוד אונז טוען, אפילו ווען איינער let's say איז געווען א חופת נידה, מאכט מען אויך א געהעריגע אפילו ווען די טיר איז אפן, די טיר איז נישט אויף, right? ווייל אונז נעמען אן אז ס'איז גוט. דא מיין איך א רמב ם, די רמב ם האלט אז נישט. עד כדי כך ס'דא געוויסע רבנים, זיי מאכן א מצב אז נאך דעם, נאך די ערשטע מאל זי גייט אין מקווה, גייט מען און מ'מאכט נאכאמאל א יחוד. א גאנצע, אפשר א קידושין אויך maybe. בקיצור, אונז נעמען נישט אן, אונז נעמען אן אז ס'איז בסדר. לכן, אפילו אם היתה נידה, או שבני אדם נכנסים ויוצאים שם באותו חדר ולא הוה יחוד ראוי לביאה, אף על פי כן הוה חופה גמורה וקונה בתולה גמור. למהוי כנשוי בכל הדברים וצריך לייחד לחתן לאותו חדר והוה כניסה לביתו, מ'דארף מייחד זיין די פלאץ פאר די חתן, און ס'ווערט אזוי ווי ער ברענגט איר אריין אין די ביי זיין ביי אים אינדערהיים, רק ווי דאס איז די ענין פאר די וואס האלטן אן, ווייל כאילו אזוי ברענגט ער איר אריין אין זיין הויז, דאס איז די געדאנק אין דעם. דאס הייסט ס'איז נישט די ווארט אז איך ווייז חיבה פאר יעדעם איינעם, איך נעם זי אריין אין די הויז. יא, so דער וואס, דער וואס איז, כ'האב שוין געווען אמאל איינער געווען אינגאנצן צומישט דעם חתן. ער איז געווען חצי חסידיש חצי ליטוויש, יא אזא מין type of guy. So ער האט אנגעהאלטן זיין ווייב, ווייל אזוי טוען די חסידים. חוץ פון דעם איז געווען די אלע אזוי ביי די ליטווישע אז אלע בחורים שטייען דארט און טאנצן קול שמחה קול קהלו, בקיצור מ'האט געטאנצן אזוי פעסט, און ער איז געשטאנען מיט א פרישקייט, ער מאכט נאך מיט די הענט אזוי, האלטן זי אירע הענט מאכט ער אזוי, דאס איז what is that? That's a problem לכאורה. שוין, בקיצור, נישט זיין צומישט, okay? צו decide ן וואס מ'איז. ועל כן, אם כנס בתולה בערב שבת הכניסה אותה לחדר מבעוד יום, אף שהיא עדיין לא טבלה, ובני אדם נכנסים ויוצאים באותו חדר, בלאו הכי, אסורה להתייחד עמה קודם ביאה ראשונה, אן דעם טאר ער נישט. יא. ולא קונה אותה בזה שהביאה לחדר מיוחד לו. ואחר כך כשטובלת מותר לו לבוא אליה ביאה ראשונה בשבת ולא כאיסור משום קונה קנין בשבת, פארוואס שכבר קנה אותה מבעוד יום, וועגן דעם אויב שוין געווען א געהעריגע חדר יחוד, אפילו מענטשן זענען אריין ארויס, אויב ס'איז א בתולה נישט קיין פראבלעם. לפי זה אפילו בחופת בתולה, יש ליזהר לכתחילה כשעושים החופה בערב שבת יעשה החופה מבעוד יום גדול, זאל זיין צייט, פארוואס? וואס האט ער נאכאמאל געזאגט דא? פארוואס דארף זיין צייט? די זעלבע זאך, ווייל ס'דא וואס האלטן אז וואס? אז ס'דארף זיין די חופה. א חופה פאר, דארף זיין דווקא די יחוד פאר דעם. שוין, בקיצור, זאגט עס דארף זיין א יחוד פאר דעם. יא? okay. דא ברענגט ער אויף א זייט אז אויב איינער וויל מאכן אזא מין, ער וויל מקדש זיין ערב שבת, כדי עס זאל חל זיין אין שבת, בעצם וועט אויך זיין מותר צו טון. די פראבלעם איז נאר איז וויאזוי גייט ער האבן קידושין? יא, מיט א חופה, חופה, קענסט נישט מאכן א חופה אז ס'זאל געשען חופה שפעטער. קידושין קען מען, וואס וועט ער אויפטון? ווייס נישט, קען מאכן I don't know, ער וויל עפעס מאכן א סעודה, I don't know וואס ער טוט. זאגט די הייליגע וו, וו איז אביסל נוגע, ס'איז בעצם א המשך פון אונזער swimming pool, הא? מיט מקווה. אסור לאדם להשית במים דבר להוליכו מאצלו או להביאו מאצלו. ער טאר נישט, ער גייט אריין let's say אין די נהר אין די טייך, און ער וויל, לאמיר זאגן ער וויל זיך נישט טובל'ן, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן ער וויל זיך זען זיין פנים מיט דעם, ער וויל זען ווי שיין זיין האר איז, יא, ער וויל אריין קוקן אין דעם, ער וויל נוצן די וואסער פאר א שפיגל, ס'איז שמוץ, וואס טוט ער? וויל ער אוועק push ן די שמוץ, יא, אדער ס'דא קינדער, ער שפילט זיך דא, איין קינד שטייט פון איין זייט פון די pool, די אנדערע קינד שטייט די אנדערע זייט, און they're pushing די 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 balloons back and forth, די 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 זאכן וואס ליגט אין די pool. שוין, איז די דין איז אסור. פארוואס? די זעלבע איסור וואס מ'האט שוין געהאט ביי שווימען. מ'טאר נישט שפילן מיט די אלע זאכן וואס איז אזוי ווי אין די נהר, אלס א גזירה, טאר מ'ט מאכן די די מ'ט בויען אזא קליינע שיפל של שייטים. וכן, כסנין שעל גב פני המים, ס'דא די שפענדעלעך, די שטיקלעך האלץ שמוץ, אסור להפצילן לכאן ולכאן כדי לנקות המים שיהיה יפים, קענסט נישט push ן אהין מיט אהער כדי עס זאל זיין געשמאק. הא? צו clean די וואסער. צו clean די וואסער. ל ג, אסור לאדם, וזה גם כן בכלל הגזירה שלא לשתות בשבת. אסור להפצילן, יא כדי מ'זאל נישט שווימען אין שבת. אסור להפצילן, דאס הייסט אהין און אהער, כל זה בנהר! דאס איך זאג דיך דא א גאנצע צייט זאלסטו וויסן דאס איז נאר מיט א מיט א אין א טייך, אבל בכלי, מיט א כלי, בבריכה שיש להם שפה, וואס איז ביי למעלה איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז א swimming pool וואס האט א שפה, וואס האט א edge ארום און ארום, זיי האבן געזאגט לעצטע דריי טפחים whatever איז, דאס איז מותר. so, צוריק ווי ס'איז זייער נוגע פאר מענטשן איז, okay א מענטש וועט שפילן דא, okay זאג פאר די קינדער נישט צו שפילן, יא ס'קען זיין, וואס זיין די מקווה? כ'ווייס נישט וועלכע מקווה דו גייסט, אבער ס'דא אסאך מקווה'ס וואס איז דא געשמאקע זאכן. יא, ער וויל עס רוקן אויף א זייט, אבער קען זיך טובל'ן, ער וויל זיך, כ'ווייס יענעמ'ס שמוץ. מקווה איז נישט קיין נהר, ס'איז דאך א. אה. so ס'איז נישט קיין נהר, ס'איז א swimming pool. ס'איז א, די זאך איז אזוי, מ'האט געהאט א שאלה צו ס'דארף זיין, צו ס'הייסט גענוג. מ'האט געהאט געזאגט דעמאלטס איין סברא אז ס'קען זיין פון אינעווענדיג, אויב פון אינעווענדיג איז עס העכער, איז דאס האלטן דאס הייסט אויך אזוי ווי א שפה, ווייל די ווארט איז אז די וואסער זאל נישט ארויספליען. פון אינעווענדיג האב איך א שטיקל, ס'איז נישט קלאר אז דאס איז אמת אדער נישט, אבער ס'איז דא א ס'איז אזא סברא. די קצות השולחן זאגט אויך, זאגט א זאגט א זאגט א א וויכטיגע סברא, אז אויב א מקווה אדער א swimming pool איז אין א הויז, יא, דעמאלס איז נישטא קיין נישטא קיין גזירה אטו א נהר. וואס הייסט אטו א נהר? אטו א נהר מיינט אז push ט עס ארויס קומט עס אן נארמאל אויף די ערד, דא קומט עס אן אויף די ערד, דו האסט דאך ווענט פון דיין בילדינג, די בילדינג אליין דא איז דיין שפה, די בעסטע שפה וואס דו קענסט זיין, maybe don't tell it to anybody ווייל מענטשן וועט זיך נעמען שווימען אין שבת אין swimming pool וואס מען האט inside די הויז, וואס זאגט דיך יעצט אז דאס איז א געהעריגע swimming pool, okay? דארף מען דן זיין אנדערע שאלות, but געדאנק שבו אז מן הדין איז עס מותר אלס שווימען דא, אלס די נוצן דאס אלס שווימען, דאס איז נישט קיין פראבלעם. okay? בעצם אויך נאך איין זאך וועגן שווימען וואס מ'האט נאכנישט צוגעלייגט, ס'דא האט מען געזאגט ס'דא עפעס א באר משה מ'דארף נאך דורך טוהן, וואס ער האלט אז ס'דא אסאך אנדערע פראבלעמען, אבער אפילו די פשוט'ע פראבלעם וואס שטייט דא איז דא פון איז דא א פראבלעם פון אפילו אין קאלטע וואסער, למשל איינער איז זייער זייער הייס, אויב איינער איז זייער זייער הייס לאזט מען אים אריינגיין אין קאלט וואסער וואס האט א שפה, right? let's say א indoor pool וואס יעדער האלט זיך גוט, יא לאמיר זאגן אזוי, איז דעמאלטס קען ער אריינגיין, נישט קיין פראבלעם, ווייל ווייל ער איז זייער הייס, דער זיך אפ, ס'איז דא א שאלה פון זיך אפוואשן אלס מיט קאלטע וואסער, אונז האבן געזען אז אפוואשן מיט קאלטע וואסער בעצם מן הדין איז מותר, נאר ס'איז דא עפעס אז מ'פירט זיך, אבער ווען ס'איז שווער פאר א מענטש, ס'איז זייער הייס, דאס די פירן זיך איז זייער א שיינע זאך, but מ'put you put it on the side ווען מענטשן זענען זייער הייס, אדער אזא מין זאך, אדער א מענטש איז זייער זייער קאלט, איך ווייס whatever, יעדע יעדע מאל איז א שטיקל צורך. like וואס די באר משה האט א אנדערע פראבלעם דא וואס איך האב געטענה'ט דעמאלטס, האט א פראבלעם אפשר פון סחיטה און האט אנדערע פראבלעמען אויכעט, עיין שם. ס'איז אין באר משה חלק ג', סימן נ ו. okay, I think עד כאן, דאס איז די main פאר היינט, כ'מיין כ'האף כ'האב אלעס אויסגעשמועסט. א גרויסן שכוח, מ'זאל זוכה זיין טאקע אזוי ווי ס'שטייט כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שיהא בן עולם הבא, thank you so much.